Myit mada lam gaw anhte asak kade kaba tim, kabu gara lam a npawt nhpang re. Sanpra ai Ana hte Jokim yan a poi hte ni htep ai laban shani hta, shaning shagu galaw nga ai ji kawoi ni hte e asak kaba sai ni a matu mungkan masat nhtoi hta, Wa Sarabin Liyu gaw myit mada shara hte asak kaba ai lam hpe myit sumru yu let n-gun jaw lai wa ai. Duna Junlai 27 ya shani hta ang ai ji kawoi ni hte asak kaba sai ni a matu mungkan masat nhtoi hpe Jubli shawng e Wa Sarabin Liyu gaw, myit mada lam gaw anhte asak kade kaba ai rai tim, kabu gara lam a npawt nhpang rai nga ai, ngu nna tsun lai wa ai. Wa Sarabin Liyu gaw shi a mungga hta asak kaba ai lam hpe Chyum laika hte lakap nna myit sumru yu ai lam hpe madun dan ai. Chyum laika hta lawm ai Abraham hte Sara, Zahkaria hte Elisabet, Mawshe ni yawng gaw asak kaba ai aten hta Karai Kasang a hkye hkrang la ai masing hta shang lawm na matu shaga la hkrum ai ni rai nga ma ai. Ya anhte galaw nga ai Jubli gaw, myit mada lam gaw anhte asak kade kaba sai rai tim, tutnawng kabu gara ai lam a npawt nhpang re ai hpe chye na hkra karum ya nga ai. Asak aprat galu ai laman hta myit masin pawt ai, myit n galu ai lam ni hpe byin shangun ai rai tim, myit mada lam gaw jet ai kabu gara lam a npawt nhpang re ai hpe sakse madun nga ai. Asak kaba sai ni a matu myit mada sara. Asak kaba sai ni mung myit mada sara nga ai. Jubli gaw lawt lu ai aten ngu chye na hkam la ai hpe bai myit dum let, asak kaba sai ni hpe lawt lu lam hpe hkam sha lu na matu grau nna, myit karen kari ai hte kabai da hkrum ai ni kaw na lawt lu ai lam hpe hkam sha lu na matu, shanhte hpe karum ya lu na matu yawng hpe shaga la ai lam re ngu tsun ai. Dai ni na shinggyim uhpung hpawng hta asak kaba sai ni hpe shingdu tawn kau ai, malap kau hkrum ai ni grai law nga ai, nga nna Wa Sarabin tsun ai. Ndai masa hpe yu yang, nawku hpung gaw lit la ra ai hte galai shai ra ai lam ni nga ai hpe asan sha mu lu ai, nga nna sang lang dan ai. Jaw ginwang shagu gaw asak kaba sai ni hpe madi shadaw na matu lit nga ai. Malap kau hkrum ai ngu hkam sha ai ni hpe myit mada sara hte sari sadang hpe bai jaw ya lu na matu matut mahkai ai lam hpe gaw gap ra ai. Grau nna asak kaba sai ni hpe hte seng nna, Hkristan myit mada lam gaw lu ging ai, shanhte lu ging ai hkungga la ra ai lam hpe hte tsawra myit hpe bai gram lajang ya ai lam ni hta shagut shaja na matu, anhte hpe shadut ya nga ai, nga nna Wa Sarabin tsun shadut dat ai. Wa Sarabin Francis gaw langai hkrai sha nga ai asak kaba sai ni hpe tam sawk sagawn na matu ra sharawng ai lam, Roma de n lu sa ai ni a matu Jubli shaning hta asak kaba sai ni hpe sa kawan na matu mara raw ya ai lam, indulgence lu na matu ra sharawng ai lam hpe bai myit dum shangun ai. Myit mada lam a matu myit sawn sumru yu ai lam, Wa Sarabin Liyu gaw asak kaba sai ni hpe myit mada sara nga na matu matut n-gun jaw let, asak kaba sai rai tim, tsawra myit hte akyu hpyi ai lam hpe lu galaw ai, ngu ai hpe madi shadaw ya nga ai. Anhte a tsawra myit ni gaw anhte n-gun yawm mat ai shaloi n htum mat ai. De a malai, anhte a n-gun hpe bai jahpring ya nna, myit mada sara hte shalan shabran lam hpe jaw ya ai. Anhte hta gara yakhak lam hpe mung la kau ya lu ai lawt lu lam hpe lu da ga ai. Dai gaw tsawra myit hte akyu hpyi ai lawt lu lam rai nga ai. Masha shagu galoi mung tsawra myit hte akyu hpyi mai ai. Ndai myit mada lam a kumla ni gaw anhte hpe n-ten marai jaw ya ai. Asak kaba sai rai tim, anhte a myit masin hpe matut nna gram lajang ya ai lam hpe shadum ya nga ai. Grau nna anhte asak kaba wa sai hte maren, akyu hpyi ai hte shani shagu na misa hkungga ni hku nna, Madu hpe kamhpa ai myit hte shawng de sit sa wa ga, nga nna Wa Sarabin tsun ai. Dai daram na hkra anhte asak hkrung lai wa sai makam masham hpe tsawra myit hte htawt sit sa ga. Karai Kasang hpe matut manoi, shakawn kungdawn, shagrau sha-a let, masha ni a lapran kahkyin gumdin lam hpe shalat ya nga ga. Ndai lam hku nna, anhte a asak kaba sai rai tim, myit mada sara a kumla ni tai wa na re, nga nna Wa Sarabin shi a mungga hpe hpungdim dat ai.